Amo ai lo watu no pele. Olea ia soulangona. A o sou manatu. Pile soifua mai o le pepe o Yesu Keriso. Ua awina mai o ia e le atua le tamaa. Le atua le alo ma le angangasa. Ina ia tongi ola ia te oima. Ona o ata toa sawa. Amo ia lava oima au. Na soifua mai. Mata ola mai i le fale mai ma to'atua. Ua e soifua mai le fale mai o tupua tamasese mea ole. Ua e soifua mai i le fale mai i whanga alu. Ai talo whai ia Yesu lo tatou whaola. Na soifua mai o ia i le fale o manu.